Keta haluha like, karik ita-boot sira gosta vídeo ida-ne'e, fó komentáriu, se iha krítika no sujestaun ruma. Subscribe no hanehan butaun notifikasaun, atu nune'e labele lakon informasaun foun husi ami. Em primeiro lugar, obrigadu barak ba ita-boot nia tempu, no ita-boot nia disponibilidade atu bele dada lia hamutuk ho ita-boot. Uluk nanain ita-boot bele introdús lai ita-boot nia an, no agora daudaun ita-boot nia pozisaun nu'udar saida. Oke, obrigadu ba tempu, prinsipalmente ba GMN, ne'ebé mai to'o iha ha'u-nia fatin hodi bele konfirma informasaun balu, liuliu liga ba ha'u-nia pesoál, no mós ba rona-na'in povu Timor-Leste tomak ne'ebé kalan-kalan sempre akompaña GMN. Em primeiro lugar, ha'u hakarak identifika ha'u-nia an katak ha'u-nia naran Cesário Salustiano Marçal Ximenes, alias Aksolok, tanba Aksolok maka naran ida ne'ebé koñesidu prinsipalmente iha Timor laran tomak. Neste momento, ha'u hanesan komandante komponente formasaun treinu. 2019 promove ha'u ba koronél, ne'ebé agora daudaun ha'u asume hanesan komandante komponente formasaun treinu. Ita fila ba kotuk tan ba istória. Wainhira iha tinan 1975 Indonézia invade Timor-Leste, ita bele konta uitoan oinsá mak ita bele evakua ba iha foho Matebian? Oke, di'ak, muito obrigado. Ha'u agradese tebes ba pergunta ida-ne'e. Iha 1975, kuandu Indonézia, dia 7 de dezembro, invade ita-nia rain, ha'u, ha'u-nia família, prinsipalmente ha'u-nia inan-aman ho ha'u-nia feto na'in-tolu, ami iha 76, ami evakua kedas ba foho Matebian nia hun. Depois to'o iha ne'ebá, ami hanesan forma aldeia. Ne'ebé aldeia ne'ebé ha'u pertense ba, aldeia nia naran Isin-Moris. Entaun, kuandu ita kria aldeia ruma, presizamente ema ruma maka atu preenxe vaga balu. Entaun, iha momentu ne'ebá, ha'u biarpun ha'u menor idade, maibé iha momentu ne'ebá ha'u mós konkorre ho ha'u-nia tiu ida naran Anacleto, prontu. Ami na'in hira konkorre ba vaga ativista ba aldeia refere. Entaun, iha momentu ne'ebá, prontu, ami na'in-rua halo konkorrénsia, prontu, ha'u maka sai manán-na'in, sai ativista ba aldeia Isin-Moris ninian. Durante ha'u-nia mandatu nu'udar ativista polítiku iha aldeia Isin-Moris, liu fulan tolu, porque tuir ita-nia lei balu ne'ebé presizamente ema maior idade maka bele asume funsaun ida-ne'e. Entaun, ha'u asume funsaun hanesan ativista durante fulan tolu de'it. Tanba ha'u ema ne'ebé menor idade, entaun la preenxe rekizitus balu, entaun prontu, desnomeia ha'u i kargu hanesan ativista ne'e entrega fila fali ba kolega ida naran Anacleto da Conceição Belo. Ita sei iha momentu ne'ebá ita-nia tinan hira? Epá, momentu ne'ebá ha'u mós ladún hatene, mais ou menos kala 14 ka 15 anos e tal ida. Tanba menor idade. Ne'ebé labele asume funsaun hanesan ativista. Maibé antes de ida-ne'e, ha'u hanesan iha saida uitoan, vanga uitoan ba be ha'u-nia funsaun ne'e tanba momentu ne'ebá durante fulan tolu nia laran de'it, maibé ha'u hanesan la'o ba fatin-fatin hodi halo esklaresimentu, tun sa'e, liuliu hanesan ko'alia kona-ba polítika uitoan, tanba nu'udar hanesan ativista, ninia funsaun maka atu ko'alia polítiku. Entaun, momentu ne'e ami tuir ha'u fulan ida tomak, ha'u tuir SEPOL, iha sentru formasaun iha Laletek, ne'ebé liuliu adjuntu sira mak hanorin ami, liuliu ko'alia kona-ba polítika durante ha'u-nia mandatu fulan tolu nia laran. Além de ohin ita mensiona katak halo polítika ba iha aldeia, ha'u-nia interesante, tanbasá mak naran ne'e hanaran Helian Tetun aldeia ne'e, la'ós hanaran Makasae iha momentu ne'ebá? Porque momentu ne'ebá ne'e kala ita hotu-hotu adapta hanesan Lian Tetun, entaun prontu. Naran ne'e hanesan ami sira be bá konsentra hamutuk ne'ebá ne'e mak tau naran ida be naran aldeia Isin-Moris ne'e. Hanesan mós Ha'u-nia naran Haksolok ne'e momentu sei menór idade, maibé desde kuandu 75 funu tama, ne'ebé ami komesa evakua neineik-neineik atu bá foho Matebian. Ha'u-nia naran ne'e mós ne'e momentu ne'e ha'u la hatene Tetun ida, nein komprende nia Haksolok ninia signifikadu saida. Maibé momentu ne'e ha'u-nia naran ne'e, ha'u rasik mak tau dehan ha'u naran, ha'u-nia naran kódigu Haksolok. Ha'u-nia naran Haksolok ne'ebé to'o de base de apoiu, até à data mós naran Haksolok ne'e mak sai koñesidu iha, prinsipalmente iha Timor. Iha signifikadu aldeia ne'ebé mak ita-boot sira hanaran momentu? Sin, aldeia Aisimoris ne'e tanba ema sira ne'ebé kaer ka ou lidera ba aldeia ne'e, ne'e mesak ema joven de'it. Mesak ema joven de'it, entaun ki'ik buat ema hanesan Aisimoris uitoan. Porque buat rame-rame hanesan kultura balu ne'ebé ne'e, mesak joven de'it maka kaer aldeia ida-ne'e, entaun maka aldeia ida-ne'e naran sai Aisimoris tanba aldeia ne'e ita bele dehan Aisimoris, Aisimoris loos. Liuliu liga ba kultura sira. Depois de fulan tolu, ita-boot asume kargu hanesan ativista iha aldeia ne'ebé maka aldeia Aisimoris. Liu tiha ne'e, saida de'it mak ita halo momentu ne'e ba? Oke, di'ak. Kuandu ha'u nomeia ba hanesan kargu hanesan ativista, ha'u hanesan ema baibain tiha de'it. Hanesan ema baibain tiha de'it, i iha momentu ne'ebá mós kria hanesan fada. Fada be liuliu labarik sira halo treinamentu kona-ba basa kilat, buat sira-ne'e treinu kona-ba kilat, entaun prontu, momentu ne'e, ha'u-nia tiu ida naran Fortunato Gabian Lau ne'ebé mate be kolaboradór Estadu Maiór maka mate tiha ona, nomeia hanesan ha'u hanesan voluntáriu. Voluntáriu hodi hanorin labarik sira kona-ba be basa kilat, hanesan ita bele restejar, revolar, buat sira-ne'e hotu. Entaun, durante, depois de ha'u-nia desmobilizasaun, desnomeasaun, prontu, ha'u halo de'it ida-ne'e, to'o 78, kuandu Indonézia serka tiha foho Matebian, ami tun husi foho Matebian mai. Durante tinan tolu ita ko'alia iha 75 to'o 78, sin. Tinan tolu ne'e ne'e, saida de'it mak além de ohin ita aprende kona-ba oinsá basa kilat no sira seluk tan ne'ebé mak iha ne'ebá, iha servisu balu ne'ebé mak ita-boot hetan konfiansa atu bele halo depois de nu'udar ativista, hanesan ita-boot. Sin, iha momentu ne'ebá ne'e ha'u nu'udar eis ativista ida, prontu. Ha'u enkaixa an iha hanesan dansa kultura sira-ne'e, halo atraksi sira-ne'e, buat sira-ne'e, i ha'u mós hanesan hatene toka uitoan. Entaun durante ha'u saida mós hanesan kanta, iha festa ruma, ke saida ne'e ha'u kanta, toka, buat sira-ne'e to'o 78. Kuandu bainhira Matebian hetan ataka, sin, sin, saida mak ita sei lembra momentu ne'ebá? Iha momentu ne'ebá ha'u lembra maka loloos ne'e momentu ha'u-nia inan-aman maka la sadar karik momentu ha'u atu, ha'u tun hamutuk ho ha'u-nia maun-alin sira liuliu be komandante David Alex atu bá hela iha ai-laran ne'ebá. Maibé komu ha'u ema mane mesak, entaun ha'u-nia pai, ha'u-nia mãe, i sira-ne'e kous de'it ha'u. Entaun ó labele bá hela ai-laran, se ó maka mate, entaun ami de'it mós mate ona vila laran. Entaun iha momentu ne'ebá ha'u despede tiha ha'u-nia maun liuliu da komandante David Alex, prontu, sira tun hela ne'ebá, ha'u ho família sira, ami tun mai vila laran. Tun mai ne'e tanba voluntária de'it ka iha ameasa ou obrigatóriu? Não, momentu ne'e, komu Komandu da Luta, komu fora, komu desde ke ema serku tiha ona foho Matebian, entaun buka oinsá para atu salvaguarda ninia povu, entaun momentu ne'e Komandu da Luta maka deside, entaun prontu, sé maka hakarak tun ba vila, bele bá tun ba, sé maka hakarak hela iha faze de gerilla, ou hela ai-laran, bele hela. Entaun momentu ne'ebá, prontu, ha'u-nia inan-aman, ha'u-nia pai ho mãe komu idade hotu ona, entaun prontu. I depois ha'u-nia feto na'in-tolu de'it, entaun momentu ne'e ami deside, ami hotu-hotu tun hamutuk mai iha Vila Quelicai. Oke. Depois de mai iha Vila Quelicai, saida de'it mak ita halo momentu iha ohin fila husi foho Matebian? Sin, momentu ami tun husi foho Matebian mai to'o iha Quelicai kuaze semana tolu iha postu administrativu Quelicai. Maibé ha'u prinsipalmente ha'u-nia kolega sira seluk liuliu ami-nia maluk aldeia ida ba Lawaliu, ninia ema sira mós momentu ne'e hotu-hotu evakua ba iha foho Matebian. Entaun, komu iha altura ne'ebá, ha'u nu'udar ema ne'ebé treinadór ba be labarik sira hodi basa kilat, aprende kilat, buat sira-ne'e hotu. Entaun, momentu durante semana tolu nia laran ha'u iha Quelicai, ema sai persegidu. Prinsipalmente iha ami-nia suku rasik, liuliu aldeia Lawaliu ninia ema sira-ne'e mak fó hatene, porque prinsipalmente maioria ANSIP ne'e husi ami-nia suku, liuliu suku Baguia, kuaze maioria tama iha ANSIP. Entaun momentu ne'ebá, ninia inan-feton sira be evakuasaun ba foho, tun fila fali mai, hanesan fó isu ba be ninia na'an sira, ninia maun sira, entaun momentu ne'e ha'u ema sai persegidu. Entaun durante semana tolu, ou fulan tolu iha Quelicai, ha'u hanesan subar an de'it, subar an de'it, depois ikus fali mai, ha'u sente la di'ak, depois ha'u hatete ba ha'u-nia inan-aman katak, ha'u tenke sai husi ne'e, senão ha'u mak hela ne'e, entaun automatikamente ita Timor mak halo com que ema bele oho ha'u, lakon ha'u. Entaun ha'u-nia inan-aman ne'e sei tanis hakuak ha'u, tanba ha'u ema ne'ebé mane mesak, ne'ebé atu labele sees an husi ha'u-nia inan-aman. Maibé situasaun balu halo, entaun prontu, ha'u tenke sees an husi inan-aman, ha'u desloka fila fali mai Desa Wailili. Oke. Momentu ita sei lembra, iha momentu tinan tolu iha foho Matebian, antes ita tun mai ita hetan, ita dehan katak persegidu. Saida de'it ou hanorin saida de'it mak ita-boot simu iha superiór sira relasiona ho ita-nia luta ou? Sin, ne'e ideia ida ke di'ak iha momentu kuandu ami fahe malu ho ita-nia gerrilleiru sira, liuliu Komandu da Luta, ami tun fila fali mai, prinsipalmente katuas subxefe Estadu-Maiór David Alex, ne'ebé lakon tiha ona, nia orienta katak prontu, imi-nia isin-lolon ema bele kontrola, maibé imi-nia fuan, imi-nia hanoin ne'e mantein nafatin hanesan ema timoroan. Ne'ebé imi kuandu imi bá karik, imi labele haluha ita-nia funu. Funu ohin sira hodi forsa, imi bele kontrola imi, maibé fiar katak kleur ho kleur, ita sei bele manán funu. Ne'ebé kuandu imi tun ba vila karik, imi labele haluha ita-nia organizasaun, imi bele buka meius oinsá para atu reorganiza an, hodi ita kontinua funu hasoru invazór Indonézia. Ida-ne'e mak komandu, liuliu prinsipalmente ha'u-nia maun David Alex Daitula fó hela ba ha'u. Entaun durante ami mai hanesan iha ko'alia, fulan tolu tomak iha Quelicai, assim que ami, ha'u desloka mai fali ha'u Wailili, mais ou menus fulan tolu ida hanesan komu ita foin ema foun, entaun seidauk manán konfiansa husi joven Wailili sira-nian. Entaun durante fulan tolu nia laran, entaun ha'u la'o, la'o, la'o até ha'u manán konfiansa. Entaun to'o 79 i 80 nia laran, ami komesa reorganiza an, ami komesa iha ona, ha'u mós iha ona konfiansa uitoan ho joven Wailili sira, entaun prontu. Ne'e ami komesa reorganiza an i komesa kria ona rede klandestina iha 3 de outubro 1980 iha Desa Wailili. I iha informasaun ne'ebé maka ami hetan mós katak ita hamutuk ho sira seluk 30, ema 30 ne'ebé maka atu ataka foti kilat iha momentu ne'ebá. Ita bele konta uitoan kona-ba ida? Oke, di'ak. Iha momentu ne'ebá kuandu ami kria rede klandestina, ha'u rasik bá hasoru ita-nia maun-alin sira husi ai-laran. Ita-nia maun-alin sira husi ai-laran, liuliu asistente ida naran Filomeno Onoliu, ne'e Wailili nia oan rasik. Ne'ebé antes de ida-ne'e ne'e, ha'u-nia kolega Eugênio Ikamoruk, Filipe Ximenes Maubrani, katuas Adriano Alin Timur, sira-ne'e bá hasoru Nani Zona ema sira-ne'e iha Abat Laran. Iha Abat Laran, entaun loron sábadu ida, ha'u komu ema, ha'u mós ema jogadór ida, prontu. Dadeer-saan ami treinu voli. Depois de treinu, sira na'in-tolu konvida ha'u para ami atu bá han sa'e nuu, para atu bá han nuu laloir. Mas afinal das contas, sira iha ona planu ba ha'u. Porque iha momentu ne'ebá, ha'u-nia uma ne'e besik kedas kantor Babinsa. Hanesan kantor Babinsa maka hanesan iha oin ne'e, ha'u-nia uma iha kedas kotuk, entaun iha momentu ne'ebá ha'u hanesan anak emas, anak emas be Babinsa ninian. Entaun komu ha'u enkosta beibeik iha bapa Babinsa ne'e, entaun sira na'in-tolu buka meius oinsá para atu manán konfiansa husi ha'u. Entaun loron hanesan ohin konta, sábadu ida, prontu, depois de ami joga tiha voli, prontu, sira na'in-tolu konvida ha'u, prontu, ita bá sa'e nuu. Entaun prontu, assim que ami tun ba Abat Laran. Padahal be ita-nia maun-alin sira FALINTIL sira-ne'e subar kedas iha nuu okos. Entaun prontu, assim que sira bolu ha'u tun ba, prontu. Ami to'o ne'ebá, ha'u-nia primu ida naran Eugênio Ikamoruk ne'e mak sa'e nuu. Sa'e nuu, prontu, nuu ne'e komu rai sadere uitoan, entaun prontu, nuu ne'e duir tun ba ne'e, bá kedas ida be FALINTIL sira sei subar ba ne'e. Entaun prontu, sira, nia sa'e tiha nuu, prontu, nia haruka be kolega ida be naran Filipe Ximenes Maubrani, haruka be Cesare ó bá foti nuu, maibé ita sabre han. Prontu, asin ke dolar tun, husi du'ut laran tun bá, prontu, nuu ne'e duir tun bá, bá kedas ita-nia maluk FALINTIL sira-ne'e. Entaun dolar tun, tun, tun bá, asin ke atu bá atu hetan nuu, prontu, ha'u hateke, ema na'in lima mak tuur hela de'it du'ut okos. Du'ut okos ne'ebé ha'u sente, tasa, ta'uk uitoan para atu halai, maibé ha'u dehan katak prontu, ne'e ita timoroan, tidak mungkin ne'e sira oho. Entaun prontu sira tata, kamarada, kamarada, mai de'it, mai de'it, lalika ta'uk. Asin prontu, ida be, komu ita-nia FALINTIL, maluk FALINTIL sira bolu ona, entaun kolega ida be naran Filipe Ximenes Maubrani ne'e, komesa dolar tuir ona ha'u tun bá. Ha'u tun bá entaun prontu nia mós husi kotuk dehan bá de'it, bá de'it ne'e sira la halo buat ida, entaun prontu ha'u mós hodi bá de'it, prontu Eugênio Ikamor ke iha nuu leten ne'ebá tun, tun mai prontu. Ema hotu-hotu rame-rame bá, ema bá be ko'alia ba hasoru sira, sira ko'alia kona-ba liuliu atu reorganizasaun oinsá para ita atu servisu hamutuk ne'e. Prontu, entaun loron ida tomak kuaze 2 oras 2 nia laran. Oras 2 nia laran kuaze 5:30 ida maka ami ko'alia, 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 prontu. I sira-ne'e tolu mós dehan katak nia ne'e liga babinsa maibé nia ita-nia ema. Ko'alia hanesan ne'e ba ita-nia maluk FALINTIL sira-ne'e, prontu. Entaun ami komesa ne'e, rede ka, ou ligasaun ne'e metin tiha ona iha Desa Welili nia laran. Antes hasoru malu nia iha mós katak kria rede ida ne'ebé maka ita-boot sira servisu hamutuk. Hasoru malu FALINTIL na'in lima ne'ebé maka ohin ita-boot nia kolega na'in ne'ebé lori ita-boot sira bá hasoru malu ne'e. Depois de ne'e mak kria, ou antes ne'e kria tiha ona, depois? Antes de kria tiha ona. Antes de sira-nia, hanesan kolega be Eugênio Ikamor ho be Filipe Ximenes Maubrani ne'e, sira hasoru malu nani sona. Hasoru malu nani sona, ita-nia kolega sira be rede ne'e iha nani sona. Iha nani sona, depois, komu ha'u ema ne'ebé anak mas babinsa nian, entaun prontu, sira bolu ha'u oinsá para atu manán konfiansa husi ha'u, entaun prontu, loron ida, hanesan ohin konta, sira bolu ha'u, ami bá han, prontu. Ami liuliu, ha'u mós konsege hasoru tiha ita-nia maluk FALINTIL sira, i ne'e ha'u mós brani liután para atu hala'o servisu tanba kuandu fahe malu ita-nia komandante David Alex Daitula iha foho Matudia, nia fó kedas orientasaun katak se bá karik imi-nia isin-lolon ema bele kontrola, maibé imi-nia hanoin no imi-nia fuan ne'e bapa labele kontrola, imi buka meius oinsá para to'o ne'ebá, imi bele reorganiza para ita kontinua ita-nia funu. Buat sira-ne'e hotu entaun prontu, iha momentu ne'ebá ami kontinua ho servisu ida-ne'e to'o 83. I depois iha ami-nia diresaun liuliu, diresaun Bikan, ami kuaze 150 e tal pessoas, jovens. I depois iha momentu ne'ebá mós ami komesa kria ona MINFLI. MINFLI iha laran. Entaun, iha momentu ne'ebá, ha'u mós hanesan sai komandante seksaun MINFLI, MINFLI nian. MINFLI ne'e Milísia Ligasaun Populár. Sin, ne'ebé momentu ne'e ami kria ida-ne'e. Entaun prontu, ami hala'o nafatin prontu, ha'u desde ke ami nomeadu ona ba komandante, entaun prontu, ami hatutan ba lobi, ba buka meius oinsá para ita bele hetan tan ita-nia maluk balu iha momentu ne'ebá. Entaun prontu, to'o 80, 81, 82, i to'o 83, komu Komandu da Luta fó orden ba a nivel nasionál para atu halo levantamentu armadu. Loloos ne'e halo levantamentu armadu ne'e iha 8 de agosto. 8 de agosto, nareka de'it maka, Carras de'it maka kumpre. Carras de'it maka, agora Major Jenerál atuál Falur Rate Laek, ita-nia matebian Major Ular Rikit, Virgílio de Anjos, Katuas Terabulak sira mak komanda, ou adjuntu Selafila sira mak komanda iha Carras, entaun momentu ne'e, 8 de agosto, be Komandu da Luta ninia orden ne'e, só sira Carras de'it maka kumpre. Ne'ebé halo levantamentu armadu iha 83, 8 de agosto. I ami parte seluk-seluk, ida-idak hanesan esforsa an para buka meius oinsá para atu sai. Entaun, husi parte ami-nia diresaun Bikan, ami ne'ebé joven. Entaun, ami loroloron ami iha konfiansa ho ita-nia ain-xefe sira. Depois, kuandu ami xefe bá ne'ebé, ne'e sira-nia kilat ami maka lori. Fila fali mai mós kuandu ami bá tiru nuga, tiru manu ruma, prontu, mai ne'e sira xefe sira haruka ami, prontu. Imi hamoos tiha kilat ne'e bá tama tiha fali ba kazerna. Ba sira-ne'e, entaun, i ami ke manán konfiansa ho ita-nia xefe sira, entaun, iha loron 23 de agosto 83, ami hodi-bit, daudaun sira-nia kilat lolon salon rasik ida, ami hodi bá ai-laran. I ita sei lembra, sé mak lidera ema na'in 30? Sin, iha momentu ne'ebá, ami-nia diresaun bikan ne'e, ne'e ita-nia maun ida naran Nazário Xavier, ema tropa 74 ida. Depois, nia kuandu fila husi tropa, nia bá mak mestre, profesór Anori ema, i depois, momentu ne'ebá, nia mak sai ami-nia responsavel prinsipál iha diresaun bikan. I depois, momentu ne'ebá ne'e mós, nia mak sai responsavel prinsipál, i ami mós kria hanesan komandante pelotões i komandante seksaun. Komandante pelotão ida maka Filipe Ximenes Mabrani, ida seluk maka Alec Piedade. Ne'ebé agora daudaun nia moris hela Wailili ne'ebá. Nia momentu iha 87, dia 19 Agostu, ema kaer fila fali iha Batikau, iha Sikilari ne'ebá be ke agora daudaun iha Wailili ne'ebá. Ita bele konta uitoan mekanizmu ou estratéjia ne'ebé mak ita-boot sira planu ka monta momentu ne'ebá atu hadau kilat, Oke, di'ak. 31. Estratéjia ne'ebé ami monta hodi hadau be xefe sira-nia kilat, iha momentu ne'ebá, komu ha'u manán konfiansa husi babinsa. Entaun ha'u enak mas be babinsa ninian. Entaun ha'u hakarak karik kilat ne'ebá mós, bapa ne'e la halo buat ida, bá foti xefe ida-nia kilat ne'ebá mós, xefe sira la halo buat ida tanba ha'u enak mas babinsa ninian. Entaun, kalan dia 23 de agostu ami atu sai, prontu, kilat sira-ne'e, loraik ne'e, xefe sira mai foti. Xefe sira mai foti para atu bá jaga. Maibé assim que xefe sira to'o mai, ami sira be joven konfiansa sira-ne'e, ami komesa kaer ona ida-ida. Kaer ona ida-ida. Kaer ona ida-ida, prontu, entaun xefe sira-ne'e komu loroloron ami kaer hela kilat, sira-nia kilat, entaun sira la sente buat ida dehan ami atu lori sira-nia kilat halai. Entaun, kalan, ami kilat sira-nian, ami mak kaer, ami mak kaer, prontu. Entaun, kalan to'o tuku 10, hanesan ne'e, prontu, ami ida-idak sai. Ida-idak sai. I ha'u rasik foti kilat tolu. Ha'u foti kilat ida fó ba ita-nia matebian ida naran Pinheiro, ou Honda, komandante Honda ne'ebé mate ona iha 94, 92, i ha'u foti kilat ida tan fó ba Eugênio Ikamoruk. Eugênio Ikamoruk ne'ebé, ha'u rasik ha'u foti kilat tolu. Ha'u foti kilat tolu, ha'u fó rua ba sira na'in-rua, i ida ha'u foti, prontu, 10 horas kalan, prontu, ami ida-idak la'o ninia, ami hatudu ona fatin iha Wailili desa nia okos bá, prontu, kalan ami ida-idak la'o ninia, prontu, assim que 10 horas, 10:30, ami bá konsentra iha Abat laran, i ita-nia maluk sira liuliu asistente Lui Tiru, sira ne'ebé mai husi ai-laran, mas sira mai daudaun, sira mai daudaun, atu bá mai simu ami. Entaun prontu, 10 horas assim que ami sai, prontu, assim que ami tun bá enkontru fatin, ita-nia maun sira husi ai-laran mós mai ona ne'ebá, mai ona ne'ebá, entaun prontu, ami to'o tiha ne'ebá, ami konfere tiha, ami ne'ebé sai husi Wailili ema 31, inklui feto ida. Ami mane 30 pas, ita-nia feto ida. Maka iha ami-nia ulun ne'ebé ami to'o tiha, ami konfirma malu tiha. Prontu, 11:30 ida maka ami foin sees husi enkontru fatin ne'e. Tanba ami hein balu keta sai tan karik. Entaun, to'o 11:30, ema ida la tun ona, ema ida la bá tan ona, entaun prontu. Ita-nia maluk sira mai husi ai-laran dehan kala la mai ona, ne'ebé saida karik ita la ona. Keta bapa be samlari ne'e korta ida iha mota ne'ebá. Entaun prontu, momentu ne'e ami konfirma tiha, ami foti xefe sira-nia kilat sira lolon 11. I ita-nia maluk sira mai husi ai-laran, sira mai kilat 12. Ne'e asistente Lui Tiru ne'e mak komanda, ou asistente Nabai, sira ne'e rua be Kairiri nia oan ida, ida Builei nia oan. Ne'e mak komanda be mai hasoru ami, i sira 11:30 kalan, prontu, sira lori ami, ami sai husi Wailili ba ai-laran. I depois, ami la'o, la'o, la'o kalan, kala 1 ka 2 horas ida maka ami foin to'o iha Buberi nia okos. Buberi nia okos, entaun prontu. Ami kalan, ami toba de'it iha Buberi nia okos. Depois 4 horas madrugada, sira, ita-nia maluk sira komesa fanu ami, adera, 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 prontu. Ami 4 horas madrugada, sira fanu ami, prontu, ami kontinua la'o, ami sa'e ba Likidilibu. Ami bá to'o iha Likidilibu, prontu, ita-nia maluk liuliu katuas Mau Mali, ne'ebé agora daudaun protestante nia boot iha be Lalai ne'ebá, prontu, sira-ne'e mós mai tuir tan, mai tuir tan, be mai te ami hasoru malu iha Likidilibu ne'ebá, prontu, ami aguenta ne'ebá. Entaun, komu ami foin maka sai, entaun ita-nia mane maluk sira-ne'e maka sira bá ke'e feu, ke'e farina. Entaun mai komu sasán la iha, entaun tunu de'it. Tunu de'it, entaun prontu. Sira tunu hotu tiha, tasak tiha, mak foin fahe ba ami. Fahe ba ami ida-idak, depois ona amaran sira-ne'e, fahe ba ami be, ami ida-idak an, prontu. Meiudia ne'e ami aguenta de'it ne'ebá, kalan mós ami aguenta de'it, toba de'it ne'ebá. Loron seguinte fali ne'e maka foin dia 25. Dia 25 ne'e maka ami foin sa'e Likidilibu ba Samasi ne'ebá, tun fila fali ba Ataisalari. Ami tun ba Ataisalari, prontu. Enkontru ida be Forsa Grosu nian ne'e mós mai kedas hein ona iha fatin ida ba Ataisalari ne'e. Ataisalari ne'e prontu, prontu ami asin ke ami bá, sira dehan, oh, ne'e sira-ne'e ligasaun ida be Forsa Grosu ninian. Entaun prontu, husu dehan, oh, Forsa Grosu agora iha Buaes. Buaes, o katuas David Alex sira agora iha Buaes. Entaun prontu, sira-ne'e maka kondús fila fali ami, ami bá Buaes. Ami bá Buaes ne'ebá prontu, ami hasoru malu sira forsa barak ne'e. Forsa ne'e liuliu Komandante David Alex sira, Komandante Júlio Milik sira, Siku Taina sira, Komandante Rosito sira, ninia maun Selo sira, komandante sira ke ne'ebé pertense ba Rejiaun 2, ya, segunda unidade ne'e. Hotu-hotu marka prezensa ne'ebá, ami hasoru malu, ami hasoru malu, entaun ami aguenta tan kalan rua. Dia 25, 26, 27, 28, katuas Daitula halo planu para ami atu bá asaltu saka sira iha Aleixo Lai. Asaltu saka sira iha Aleixo Lai. Entaun prontu. Dia 28 kalan, ami aproxima, ami bá toba de'it iha fatin ida naran Apanal Dofe. Apan besik Aleixo Lai, besik Aleixo Lai ne'ebá. Entaun prontu, dadeer-saan 4 kalan ami toba de'it fatin naran Apanal Dofe ne'e. Prontu, 4 horas madrugada mak ami bá serku saka nia postu iha Aleixo Lai ne'e. Mas komu kalan ami to'o ne'ebá, ita-nia maluk nareka ne'e ida deskuidu, entaun saka sira ne'ebá rona be, sira halai sees ona husi fatin ne'ebá, kalan 4 horas ami bá serku ne'e, iha ne'ebá fatin ne'e mamuk. Lori fali kilat ne'ebé mak ita-boot sira asalta ne'e, mak bá asalta fali saka. Sin, sin. Não, ne'e kilat ida be ami foti sai husi desa Wailili ne'e, ami ne'ebé foti ne'e, ami ida kaer ami-nia, i ita-nia maluk sira be ai-laran nanis ne'e, sira iha kilat ida ne'ebé ami bá hamutuk ho sira ne'e maka ami bá atu bá serku be saka nia postu iha Aleixo Lai. Komu hanesan ha'u konta katak, komu momentu ne'e ita-nia maluk ida deskuidu, entaun prontu saka sira ne'ebá rona, halai lakon tiha ona. Asin ke dadeer-saan 4 horas ami bá, prontu, to'o ne'ebá fatin mamuk. Oke, ita sei ko'alia ita-nia kontinuasaun ida-ne'e, maibé ha'u hein istória katak wainhira ema 30 ne'e inklui mós inan-feton ida ne'ebé mak hola parte. Inan-feton ne'e iha momentu ne'ebá nia papél hanesan saida? Nia hanesan OPMT, maibé nia momentu ne'e, nia deside komu ninia la'en sai, entaun nia mós hakarak deside para sai, ita-nia feto naran Anakai. Anakai momentu naran ninia bimesak ida karik ka. Bolu tia Ana, tia Ana. Ne'e, ninia la'en ne'e Alberto Festa Watumisa. Komu sai entaun prontu nia mós entaun prontu se ó sai entaun ami mós sai hotu. Entaun maka ninia la'en sai, nia mós momentu ne'e sai ho ninia la'en ne'ebé momentu ami 31 ne'e, feto ida i ami mane 30. Oke, sai ho kilat 11. Oke. Ha'u-nia, ita, tuir ita konta, ita sente katak ne'e hanesan planeadu, organizadu loos. Ne'ebé mak hahú husi foti kilat, bá wainhira simu, depois tuirmai até to'o atu iha planu atu asalta saka sira ne'ebé mak ohin ita-boot iha Aleixo Lai. Ita hatene katak momentu ne'ebá planu organizadu hanesan ne'e, ou mai tiha depois liu tiha hotu mak ita dehan, oh, momentu ne'e iha balu mak halo planu. Planu ida be kona-ba asaltu nian ne'e, sira be ai-laran maka trasa nanis ona. Trás nani janos. Maibé planu ida ba ami sai nian ne'e, prontu ne'e komandu nia orden, komandu luta nia orden, ne'ebé presizamente sé mak hakarak sai, sai, sé mak lakohi, lakohi sai, mas loloos ne'e levantamentu armadu ne'e iha 8 de agosto. 8 de agosto momentu loloos tiru sinál a nivel nasionál iha Nareka. Tanba ita-nia rate ka iha Nareka ne'e, liuliu ita-nia maluk ida naran Kaer Fino, Kaer Susar ne'e, hasoru diretamente ho katuas Xanana iha Nareka okos. Iha Nareka okos. Nareka okos entaun momentu komu ita-nia rate ka ne'ebé armadu hasoru diretamente katuas Xanana maka sira Nareka. Entaun momentu ne'e komandu da luta deside para tiru sinál ne'e Nareka. Entaun dia 8 de agosto loloos tiru sinál ne'e, dia 8 de agosto ne'e loloos rate Nareka maka atinje tiru uluk, depois a nivel nasionál hamriik dala ida. Mas momentu antes de dia 8 ne'e sira Nareka ne'e ema dezarma tiha ona sira. Ema dezarma tiha ona sira. Entaun sira labele halo buat ida. Mas parte Kraras nian mak sira bem armadu, entaun prontu. Iha dia 8 de agosto ne'e sira Kraras maka kumpre planu komandu nian. Bele dehan katak hahú husi momentu ne'ebá foti kilat, ne'e hahú ida-ne'e mak ita fila fali ba ai-laran. Maibé wainhira to'o iha Saka, wainhira atu, iha so ita dehan katak wainhira atu asalta iha Saka, depois sira hatene tiha ona, to'o iha ne'ebá fatin monu. Depois nia kontinuasaun husi ida-ne'e, saida. Prontu, ami atu asaltu Saka, maibé Saka ne'e komu retira tiha ona, entaun ami foti de'it sasán balu hanesan batar, fehuk, foos balu, ou sira hakiak fahi balu, animál balu ne'ebá prontu, entaun komandu fó orden ba ami, prontu imi di'ak liu ita foti sasán ne'ebá ba an, entaun prontu momentu ami sai husi postu be Saka nian iha Laisoro lai, prontu ami foti sira-nia foos, batar, manu, fahi, bibi, ne'ebé kesi ne'ebá ne'e ami oho, i ami lori, ami tun fila fali ba fatin ida naran Bukelemisa. Bukelemisa ne'e fatin ida natar ne'ebá, ne'ebé fatin ida ke tetu ho kle'an. Entaun kuaze semana rua ba tolu nia laran ami akampa de'it ne'ebá. Ami akampa de'it ne'ebá. Asin ke ami to'o ne'ebá, prontu komandu deside para ami sira ne'ebé foin sai-sai ne'e fahe ba ita-nia maluk sira ne'ebé ai-laran ne'e. Fahe ba ka kompañia, fahe ba ka pelotões, i fahe ba seksoens ne'ebé fahe ketak tiha ami sira ne'e ida-ida ba be ita-nia maluk sira ne'ebé ai-laran ne'e. Ai-laran ne'e. Entaun prontu. Fahe tiha ami, prontu, ami kuaze semana rua ba tolu nia laran ne'e, ami halimar tun sa'e de'it iha ne'e situasaun normál uitoan. Situasaun normál uitoan, entaun prontu. Ami halimar tun sa'e de'it ne'e, lorek-lorek ami joga bola, boli bola, i kala ami dansa. Buka meius komandu hatene, oinsá para atu ami atu labele hanoin barak, ami sira ne'ebé sai husi vila labele hanoin barak. Entaun kalan-kalan ami sempre dansa. Ami sempre dansa. Para ansi sira atu alivia be ami-nia sentimentu ne'e. I kolega sira ne'ebé sai husi Kaiwá ka Nareka mós, sira sai ho kilat sira ne'e mós rate. Rate kalau sira na'in liuliu ita-nia maluk ida naran Sukarno, ne'e maka komanda, ho komandante Kaer Lima, sira ne'e maka komanda, sira sai ho kilat lubuk ida. Sira kilat sai kilat kala 10 resin. Ne'e sira rate. Ne'ebé sira mós iha ne'ebá, prontu ami hasoru malu dehan katak ami ne'e sai husi ida-ne'e, ami mós sai husi ida-ne'e, prontu ami iha ona relasaun sira, entaun to'o ne'ebá sira fahe tiha ami. Fahe tiha ami ba pelotões, ba seksoens, ba kompañias. Entaun durante semana tolu nia laran ne'e prontu ami halimar de'it ne'ebá. Entaun, komandu nia planu kala iha ona ne'e, entaun prontu, liu tiha semana tolu prontu, fó orden para ami atu bá asaltu iha Nareka. Momentu ne'e bapa BTT iha Nareka ne'ebá, entaun prontu. Komandu fó orden para ami atu bá serku BTT iha Nareka. Entaun prontu ami sira ne'ebé sai mós ami enkaixa ona be ita-nia maluk sira tuan sira. Ne'ebé ami bá. Ami bá prontu. Ami bá hotu-hotu bá serku kalan ne'e ami sai, loraik ami sai. Tuku 4 ka tuku 5 ida hanesan ami sai husi fatin Bukelemisa ne'e. Prontu ami la'o neineik, ami bá deskansa iha abat laran be Nareka nian. Kalan tuku 7 ka tuku 8 ida maka ami foin sa'e bá serku be bapa BTT ninia ba, nia postu ne'e. Entaun ami serku tiha be bapa BTT nia postu ne'e, to'o 4 horas madrugada mak foin tiru sinál tarutu. Ne'e mak tiru sinál tarutu ne'e, soe uluk granada, soe uluk granada ba bapa nia postu. Soe uluk granada ba bapa nia postu, entaun prontu. Ami hotu-hotu tiru, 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 prontu. Kuaze loron ida tomak ami aguenta de'it iha nareka laran. Kalan mós ami aguenta tan de'it, ami kuaze kalan ida loron rua ne'e ami han, hemu de'it iha nareka laran. Ami-nia maluk sira ne'ebé lima mamuk sira iha kotuk ne'ebá tunu fahi, tunu manu, i sira balu te'in aproveita be ita-nia komunidade ninia sana sira ne'e te'in ba ami sira ne'ebé kaer kilat ne'e, i be serku metin be ba BTT ninia postu ne'e. Entaun sira dolar tuir ba be fó han ba ami han de'it iha ami-nia fatin. Ne'ebé ami kalan ida loron rua, ami serku bapa BTT sira iha nareka. Entaun prontu, komu ema ne'e reforsa ne'e, komu aviaun husi leten ne'e, ema husi rai mai barak, entaun prontu, komandu deside, prontu, ami retira tiha, ami retira mós, ami fila fali ba ami-nia fatin Bikelimis ne'e. Oke. Molok fila fali ba ita-boot sira-nia fatin husi nareka. Maibé se ita fila fali ba ita-boot nia istória momentu ne'ebá, ita-boot sira joven. Sin. Maibé motivasaun saida momentu ne'ebá ne'e ita-boot iha hodi fila fali ba vida militár depois de fila husi? Tanba ho ita-nia hakarak rasik. Porque momentu ne'e ita sa'e ba ai-laran mós, ita ho hanoin ida katak ita buka meius oinsá para atu ukun rasik an. Só liafuan ida ukun rasik an ne'e koma metin tiha ona ita-nia ulun. Entaun momentu mai ita vila, ema joven menór idade ita, maibé fila fali ba ai-laran tanba ho motivasaun ida-ne'e. Motivasaun ida-ne'e, liafuan ida ukun rasik an ne'e mak halo konke ami organiza malu i momentu ne'e levanta armadu, levantamentu armadu, orden komandu Dalutan ne'e prontu, ami hodi bit sai fali husi Desa Welil ba fali ai-laran. Oinsá ho ita-nia papá mamá momentu ne'ebá? Konkorda ita-boot fila ba ai-laran? Iha momentu ne'e lakohi. Até ha'u-nia feto na'in-tolu hotu-hotu lakohi para atu sai, maibé ha'u dehan ha'u tenke sai. Tanba ha'u lakohi ha'u-nia maluk sira seluk sai, ha'u hela de'it ne'e, ha'u lakohi. Entaun momentu ha'u-nia apá amá tanis, ha'u-nia feto na'in-tolu ne'e hotu-hotu hela ne'ebá tanis, basa ne'e tapon tanis ne'e urusan imi-nia, maibé ha'u tenke ba. Enkuantu ha'u-nia kolega sira seluk sai ona ne'e, prontu, ha'u tenke ba. Ne'ebé kuandu ha'u-nia saida husi Desa Welili, ha'u-nia inan, ha'u-nia amá ne'e mate tanba hanoin ha'u ne'e mak sira ne'e ora to'o. Ha'u-nia amá mate iha 97, ha'u-nia amá, ha'u-nia pai mate iha 95, i ha'u-nia mãe mate iha 97. 97, i funu kuaze atu hotu mak sira hanoin, hanoin, hanoin mak halo konke sira na'in-rua mate tiha de'it hotu iha tinan ne'ebé refere. Oke. Molok ita fila fali ba nareka ne'ebé maka ita hanoin depois kuandu iha asaltu iha ne'ebá. Depois de fila fali ba ai-laran, oinsá komunikasaun momentu ne'ebá ita ho papá, mamá, ho feto? La iha, ne'e komunikasaun la iha. Komunikasaun la iha durante tinan até a partir 83 to'o 89, to'o 90. 90 ne'e komunikasaun seidauk bele iha tanba momentu ne'e ita-nia rede klandestina seidauk bele reorganiza fila fali. Só fatin ida-ida maibé hanesan ami sira ne'ebé sai husi vila ba ai-laran ne'e, se ita-nia maluk sira seluk ne'ebé iha ne'e sai ai-laran ne'e, seidauk bele pasa ami-nia informasaun ba ami-nia família sira. Tanba ami sai husi situasaun ida ba fali situasaun foun ida, entaun sira mós prevene katak keta ami atu ba fali rende karik. Buat sira-ne'e hotu, entaun ami sira ne'ebé sai husi vila ne'e, ami nunka mai fali servisu iha be klandestina. Ami-nia mak hela de'it ai-laran ne'ebá, só sira tuan sira mak mai. Mai depois hanesan, mai sei iha ona konfiansa mak sira dehan, oi, ida-ne'e sei moris, ida-ne'e ba sei moris. Buat sira ne'ebé pasa ami-nia situasaun ne'ebá ba família liuliu ba ita-nia ema sira be klandestina ne'e. Mas momentu ne'ebá ne'e, ita bele dehan ita-nia rede klandestina be parte Baucau ne'e, só fatin rua tolu de'it mak funsiona hela. Ida maka Kaixa Male-Male. Kaixa Male-Male, ne'e husi parte Lairubin nian, ne'e ita-nia maun matebian tiha ona be xefe suku Bualale, Francisco, naran kódigu Luikat, nia maka líder ho ninia rian sira, ninia rian sira, ninia rian be ikan, sira seluk tama sira lidera ne'ebá, hanesan mós saudozu Joaquim Abafala Kakai, ninia señora sira Teresa, Dona Teresa sira-ne'e mak sira kaer ne'ebá mak sei metin. I ikus fali mai maka ida Kaixa Inglaterra, ne'e husi ita-nia maun be Brani Nafatin, alias Saturnino, ho ninia família tomak, ne'e maka asegura hela ne'ebá. I parte Bikan nian, parte Bikan nian mós sei funsiona. sei funsiona depois de 83, sei funsiona hela. Kuandu ami sai, 84, kuandu ita-nia maun-alin ida naran Eugênio Ikamoruk mai fali rende, ida-ne'e maka nia destroi tiha ita-nia kaixa ida be Wailili Bikani nian ne'e. Agora sa'e fali ba be kaixa ida seluk, be atu hodi asegura ligasaun internasionál maka kaixa ida be Berkeley. Kaixa Berkeley ne'e maka, ne'e maka ligasaun internasionál ne'e maka sei di'ak hela, liuliu ita-nia maun ida naran Filomeno, nia naran kódigu ha'u la hatene, porque momentu ne'e naran bolu Filomeno, Filomeno, ne'e maka komu kaer, i ninia membru sira balu maka naran Teberai, Rakurlaku, Lokematan, sira-ne'e maka iha ne'ebá, sira-ne'e maka kaer ligasaun internasionál. Ne'e momentu ne'ebá, papá ho mamá, kuandu fila hikas ba Maromak, ita la prezente iha ne'ebá momentu ne'ebá? Sin, ha'u labele tanba momentu ne'e, pai mate iha 95, dia 25 de outubro, ne'e ha'u besik. Momentu ne'e ha'u, Subxefe Estadu Maiór David Alex, ami iha Waibitai. Depois ami tun fila fali mai iha ukun-oan be Lakudala. Ami mai tuur iha Lakudala ne'ebá, prontu, ha'u-nia apá ne'e mate hanesan ohin, ne'ebé loraik ne'e sira tula sa'e ona ba Kilikai para ba latan iha ninia moris-fatin ne'ebá. Asin ke ami mai to'o iha be Lakudala, Lakudala, 8 horas, tambor lian iha ha'u-nia moris-fatin ne'e. Tambor lian iha ha'u-nia moris-fatin. Entaun, momentu ita-nia estafeta ida naran Mário Lalor, ne'ebé agora FDTL, ida maka naran Félix, mestre ida, maibé agora naran Ros, naran kódigu Ros, agora PNTL. Lokematan no sira seluk tan. Entaun, momentu tambor lian, ha'u husu, be iha sareda ne'ebá ne'e, bapa maka atu bá ka, halo saida ne'ebá be tambor lian. Entaun ita-nia estafeta be naran Mário Lalor ne'e, antes de to'o ne'e nia fó-hatene ona ba katuas Daitula. Mas sira ta'uk ka la fó-hatene ba ha'u. Entaun ha'u husu nafatin. Maka katuas Daitula fó-hatene, não, apá maka ohin mate ona boko ne'ebá be. Sira ohin tula ona mai, bá ne'ebá para sira atu lori bandeira ou tambor hodi hakoi tanba nia ema ba tamboreiru ida. Aleinde ne'e, se ita-boot ohin mensiona kona-ba David Alex, situasaun ne'ebé maka ohin ita pasa ho família. Maibé situasaun ne'ebé maka wainhira ema kaer David Alex, ita bele dehan katak ema kaer David Alex. Momentu ne'ebá, hanesan ne'ebé mak besik, no mós sempre hamutuk. Saida mak ita-boot sente momentu ne'ebá? Momentu ne'ebá, ha'u la ketak tiha. Nia mak haruka hela, haruka ha'u hela. Tanba momentu ne'ebá ne'e, katuas Subxefe Estadu Maiór David Alex ninia planu ne'e atu buka oinsá ba tiru malu hodi hasai kilat, para rai kilat. Rai kilat, kuandu joven sira ne'ebé bapa sira persege mai karik, sira labele dezarmadu, sira aproveita kaer kilat sira-ne'e. Entaun, momentu ami fahe malu iha Wailili, liuliu SMP, ita-nia kaixa ne'ebá, prontu ha'u, alin Laek, ho Sarjentu Galeria. Ami na'in-tolu mak hela. Entaun nia fó hela orientasaun ba ha'u katak, kuandu ne'e ita sei fahe malu to'o tinan. Ita sei fahe malu to'o tinan tanba ha'u-nia planu, ha'u atu bá halo operasaun hodi rai kilat ba joven sira ne'ebé ema persegidu mai para kaer. Entaun nia momentu nia fó hela orientasaun ba ha'u katak, kuandu ami bá diresaun Loromonu ninia, maka ami bá ne'ebá tarutu ona, entaun ita-boot mós hela, ó hela mesak ne'e mós, ó buka meius oinsá, tama vila, tama iha ne'ebé-ne'ebé, depende ho planu bá. Para dada bapa nia atensaun mai fali ba koko. Entaun momentu ha'u, alin Laek, ami na'in-tolu ho Galeria hela tiha Wailili. Prontu. Nia ho komandante Berdu, Lekilur, no sira seluk, sira tun mai iha Waikinari. Waikinari. To'o iha Waikinari, prontu. Momentu ne'e iha ona informasaun dehan katak iha fatin ne'ebá ema hatene ona, entaun prontu. Momentu ne'e sira sai husi tiha Waikinari atu bá Laga. Mas asin ke atu bá Laga, estafeta ida ne'ebé mai husi Laga ne'e, ema feto ida fali, naran Ina Bui Agustina, naran Agustina Inabui. Ne'e maka mai, entaun katuas Dai Tula dehan ó feto labele lori ami husi Heliaran. Ne'ebé agora ó fila, aban-kalan maka ó mai fali mane balu para mane maka lori ami husi Heliaran, ó husi fali vila. Entaun sira sai husi Waikin haree, tun ba iha Dasibuina. Dasibuina be Sesal nia sorin ne'e. Sira atu bá subar ne'ebá. Maibé assim to'o ne'ebá ne'e, ita-nia estafeta sira prepara fali kuak. Prepara fali kuak ida, para sira atu subar iha laran, entaun katuas Dai Tula nia vida ne'e, subar kuak ne'e nia lakohi. Tanba kuak kuandu ema mai hamriik iha ne'ebá, kuak nia ibun ita labele sai. Ne'e ita tenke mate hotu. Entaun momentu ne'ebá, 10, 11 horas ida prontu. Katuas Dai Tula husu be ita-nia maluk Taraleu, José António Belo Taraleu. Agora, Taraleu, agora 11 horas ona ba. Agora ita husi ne'e bá fali ó-nia rai Kaibar maka Waimua ne'e, mais ou menus 4 horas mak ita to'o ne'ebá. Entaun José Taraleu hatete ba katuas Dai Tula ne'e katak mais ou menus tuku 3 hanesan ita to'o ona. Entaun prontu sira, em vez de subar iha Dasibuina, sira sai husi fali Dasibuina, mai fali Kaibar maka Waimua. Mas antes de sira liu Buruma, liu estrada Baucau ba Watabua nian ne'e, ema bapa sira kompromete ona. Governansi ona. Maibé sira hodi bit hakat liu de'it, mai to'o iha diresaun be José António Belo de Taraleu ninian. Assim que to'o tuku 3, tuku 4 nia laran, katuas Dai Tula haruka Taraleu, Galeria, ho Malcolm. Sira na'in-tolu bá Taraleu nia família, para fó-hatene Taraleu nia família, para dadeer-saan atu lori matabixu ba sira. Atu lori matabixu ba sira. Entaun prontu. Sira seluk aguenta hela iha fatin ne'e, ne'ebá. Prontu, sira na'in-tolu bá. Bá iha Taraleu ninia uma. Prontu, bá fó-hatene família sira entaun. Ami atu bá ne'ebá, mas la jadi. Agora ami mai fali ne'e de'it, se bele karik. Orsida ita-boot sira buka meius oinsá para atu lori ami-nia matabixu bá. Entaun bá fó-hatene ita-nia mane maluk ida naran Justino. Entaun Justino kala mai liu kota Baucau. Kota Baucau hodi sosa paun. Paun prontu. Assim que tuku 7 ou balu ne'e, lori paun ne'e bá. Paun ne'e bá sira, para sira halo matabixu. Entaun, lori tiha paun to'o bá, ita-nia mane maluk ida naran Justino fila tiha. Fila tiha, entaun prontu. To'o ona tuku 8. Entaun katuas Dai Tula atu halo enkontru ida ho joven Manatuto ninian. Tanba hanesan ohin ha'u ko'alia katak ninia planu ne'e, sai husi Baucau atu mai Manatuto. Entaun presizamente halo enkontru ho joven Manatuto para marka fatin para hodi hasoru malu. Hasoru malu. Entaun, tuku 8 nia laran prontu. Katuas Dai Tula maka mobiliza ema, Taraleu bá, joven Admiro bá, Malcolm bá, ho katuas Dai Tula sira na'in-haat maka bá. Bá halo enkontru ho ita-nia maluk sira seluk be husi joven sira husi Manatuto bá ne'e. Prontu, assim que sira to'o tiha ne'ebá, kala ita-nia maluk ida be sosa paun ne'e bá kala bá fó-hatene bapa ka nusá, prontu. Bapa ne'e mosu mai, serku daudaun ona sira, mas sira la hatene. Entaun ita-nia maluk si joven sira ne'ebé husi Manatuto bá, sira hakarak fita, hakarak biru. Entaun Malcolm sai husi foin enkontru fatin, bá fali fatin ne'ebé sira ohin mai ne'e. Bá to'o ne'ebá prontu, sasán ne'e, prontu, ita-nia maun Malcolm ne'e, rai hela ninia moxila, entaun bá foti biru. Foti biru be, to'o fila fali mai enkontru fatin, atu fahe ba joven sira. Atu fahe ba joven sira, ita-nia joven ida naran Admiro ne'e, ó tuur sa'e ba altu ida hanesan ne'ebá, prontu. Até sa'e ba ne'ebá ne'e semo de'it tun mai. Semo de'it tun mai, prontu, to'o iha katuas David enkontru fatin dehan bapa serku ona ita. Bapa serku ona ita, entaun prontu. Sira halai namukari. Halai namukari, Justino ne'e mós halai ketak tiha, be mo dadeer-saan lori paun bá ne'e, halai lakon tiha. Prontu, sira na'in hirak ne'e halai fila fali bá, sira mós fatin ne'e primeira vez mak sira tama ne'ebá. Entaun, mesak fatuk kuak de'it, sira sai la di'ak, entaun sira la tun la sa'e de'it. To'o bapa tiru kanek ita-nia xefe, ita-nia maun David Alex. Depois, ita-nia irmaun ida naran Malcolm ne'e mós akompaña nafatin nia. Akompaña nafatin nia, entaun prontu, kous ulan katuas Dai Tula, mas komu ema ida maka ulan, ulan ema ida ho kilat, ba sira-ne'e hotu, entaun prontu. Momentu ne'e la Hanesan depois fatuk karan tan, prontu. Sira sai bá, prontu, bapa sira hein nanis ona be. Karik hotu sira-ne'e tar liu kaer, kaer mata, kaer tar liu, Admiro mós ema kaer, Malcolm mós ema kaer, i Katas Leite Ulun mós. Sira na'in-haat ne'ebé bá ne'e, ema kaer hotu dala ida. Se ita ko'alia momentu kuandu David Alex nia wainhira ema kaer, no sira seluk também ita-boot mensiona. Maibé se ita ko'alia kona-ba agora ita nafatin mezmu kontribui tiha ona hela, mas neste momentu mós hakarak nafatin kontribui ba rai ida-ne'e liuhusi farda ne'ebé mak ita-boot rai. Momentu ne'ebá mehi ona forsa F-FDTL nia momentu ne'ebá katak depois de kaer Timor ukun rasik an ne'ebé mak ita-boot ohin esplika, nafatin hola parte iha forsa. Di'ak, iha momentu kuandu 99 funu hotu, ami ne'ebé asistente polítiku sira-ne'e, ami sempre enkaixa iha ita-nia kaixa klandestina sira hodi fó orientasaun katak loron hanesan ne'e, fulan hanesan ne'e, ita sei halo referendu. Maibé ita-boot sira tenke buka meius organiza malu hodi bá eleisaun, bá votasaun. Votasaun, mas votasaun ida be independénsia ninian, la'ós ba integrasaun ninian. Mas iha momentu ne'ebá mós ami fiar katak ida be votasaun ba independénsia ita sempre manán, porque povu maioria Timor-Leste ne'e só dalam 1% de'it mak hakarak integrasaun, mas maibé 99% ne'e hotu hakarak ukun an. Entaun, momentu ne'e ami iha orden para ami FALINTIL sira hanesan rai kilat. Entaun, ami ne'ebé pertense ba be rejiaun 2, ami hotu-hotu subar an de'it, i iha orden balu ne'ebé ami hotu-hotu dehan atu bá konsentra iha Waimori. Iha Waimori. Iha Waimori, prontu. Ami hotu-hotu mai konsentra iha Waimori. Depois de ne'ebá maka ami mós asistente, hanesan asistente komu momentu ne'ebá mós ha'u asistente polítiku ida. Entaun prontu, desde ke asistente prontu sempre enke la'o nafatin iha ita-nia kaixa-kaixa ne'ebé ita monta tiha ona. Atu fó korajen, fó orientasaun ba nafatin ba sira, para sira rasik bá orienta malu hodi bá tuir votasaun. Entaun prontu ami aguenta hela ne'ebá. Depois de eleisaun ita manán tiha prontu. Komandu iha orden para ke ami sai husi Waimori atu mai fali Remexio. Ami mai fali Remexio. Entaun ami sai husi Waimori, la'o tuir de'it husi estrada, mai tama Dili, tama Dili prontu ami sa'e bá hela iha Remexio durante fulan tolu tomak. Durante fulan tolu tomak, ami hein hela ita-nia maun boot Kay Rala Xanana Gusmão kuandu atu mai vizita ami. Porque iha orden, liuliu ita-nia maun Primeiru-Ministru atuál mak sai ona nu'udar be Komandante-Xefe das FALINTIL iha altura ne'ebá, entaun prontu nia fó simu orden husi ita-nia maun boot Kay Rala Xanana Gusmão nia hateten loron ida Kato Xanana sei mai vizita ita. Entaun prontu, ami preparadu de'it iha Remexio. Depois, loron ne'e mak data ne'e mak ha'u haluha maibé Kato Xanana mai duni. Mai ho aviaun, mai vizita ami iha Remexio. Depois de vizita tiha Kato Xanana fila, ami sei hela ne'ebá kuaze semana ida tan. Depois maka ami sai husi Remexio, ami sa'e fila fali ba Aileu. I to'o iha Aileu, ami nafatin FALINTIL. Ami nafatin FALINTIL. I momentu ne'ebá, FALINTIL atu bá fali F-FDTL, ami sei hasoru tan luta boot ida. Porque momentu ne'ebá señór Sérgio Vieira de Mello, ninia hakarak ne'e la'ós militár, maibé ninia hakarak ne'e atu forma polisiál. Polisiál. Porque konforme papél be Nasoins Unidas ninian dehan katak ba iha nasaun ne'ebé de'it labele kria forsa armada, maibé forsa seguransa bele. Entaun iha momentu ne'ebá, ami hotu-hotu de ponta a ponta, ami parte husi leste to'o oeste, ami konsentradu hotu ne'ebá, ami hotu-hotu lakohi. Não. Se ita forsa, ita kria de'it polisiál, agora ita fila fali ba ai-laran. Fila fali ba ai-laran. Tanba saida? Tanba bazeia ba ita-nia mane maluk balu ne'ebé agora daudaun sei iha rai-sorin. Se automatikamente kuandu ita ami, sira ne'ebé FALINTIL, rai tiha kilat, ami kaer de'it pistola automatikamente, sira mai fali tanba sira ne'ebá kaer hela kilat boot. Entaun liga ba situasaun ida-ne'e, momentu ami hotu-hotu lakohi, ami deside de'it. Se agora maka kria de'it polisiál, agora ami fila ba ai-laran. Entaun, kala halo diskusaun, nusá, atu nusá, Sérgio Vieira de Mello, kala telefone fila fali ba ONU, Nova Iorke ne'ebá, buka meius oinsá, prontu, ikus fali mai, deside de'it prontu la buat ida, prontu. Desde ke Timor-Leste balu fahe malu, balu sei kaer hela kilat, entaun prontu, kria F-FDTL. Entaun iha momentu ne'ebá, ami sira ne'ebé FALINTIL, ami hotu-hotu tuir teste. Hotu-hotu tuir teste, hanesan agora daudaun tuir ne'e. Saida de'it maka agora halo ne'e, momentu ami pasa uluk. Ami mós pasa, hanesan la'ós, não quer dizer que ami-nia mai husi ai-laran, ami tama de'it tropa la iha. Ami tama de'it FDTL la, ami hotu-hotu tuir teste. Ne'e maka, momentu ne'ebá, ami-nia maluk kuaze maioria maka ba vida sivíl i ami lubuk ida de'it maka hela tiha, iha pasa tiha F-FDTL ne'e. Saida mak momentu ne'e motiva ita-boot? Se ita haree fila fali ba ai-laran, ita ho idade ne'ebé maka idade ne'e sei ki'ikoan, maibé joven ne'ebé momentu ne'ebá, até mai tiha depois de ita-nia remata ita-nia funu, ita atu ba ukun rasik an, ita sei hakarak nafatin fó an ba iha vida militár. Ne'e loos. Motivu maka ne'e. Porque hanesan uma ida karik ita mak harii, depois fó de'it ba ema seluk atu uza, ne'e mós labele. Entaun ita rasik mak sei kaer nafatin. Kaer nafatin, para que to'o depois, iha tinan barak nia laran, kuandu ita-nia maluk sira seluk ne'e mai ita, mai ita, iha ona espíritu ida dehan katak prontu. Saida mak foin, ida-ne'e mak motiva ha'u, prontu, momentu ne'ebá tuir teste, tuir teste. I além de ne'e, hanesan ema ne'ebé maka dedika an ai-laran, mas até agora mós dedika an nafatin. Ita-nia observasaun kona-ba ita-nia situasaun atuál. Saida maka ita observa, ou saida maka ita hakarak halo komentáriu relasiona ita-nia situasaun atuál? Oke, di'ak, agora kona-ba situasaun atuál, ha'u ema ne'ebé militár, ha'u labele ko'alia kona-ba polítiku. Tanba ha'u ema militár ne'ebé, enkuantu dezenvolvimentu, ou ami-nia funsoens ou misoens ne'ebé entrega ba ami militár ne'e, ami sempre kumpre. Saida de'it maka ami, ita-nia governu fó ba ami, ami kumpre. Mas enkuantu kona fali ba buat sira seluk ne'e, prontu, ne'e polítika, polítika mak joga malu ne'e, prontu, ne'e polítika sira-nia devér no direitu, maibé enkuantu ami militár ne'e, ami prontu 24 horas hodi kumpre misaun saida de'it mak governu fó ba ami.